6-шы орыннан бастай алганда мен керекмен мен деп. 7 деп. Тема 7. Бузуп кассуш. Жайнарбекулу, Жайнарбайулу Калымбек. Бар ма? Так, жоқ. Дархан бар? Алиханов Берик. Бар, бар. Барухан. Нусеров Сабит бар. Разиев Берик. А, Бексит вылет, а? Бексит вылет. Султан Аман. Султан Аман. Блок по ветер, видите? Ага, блок по ветер. Гена. Гена. Что, опять? Ой. Өзім есім Дархан болады, Мұсаханов Дархан, Сазаншым тобының админімін. Ассалаумағалейкім. Нау, Құдай қаласа, Алаш СКК клубының өткізіп атқан турнирі керемет жоғарғы деңгейде өтіп атыр. Ұйымдастырушыларға, қатысушыларға және де демеушілерге рахмет. Құдай қаласа, Түркістан облысында, Шымкент қаласында осындай турнирлер дами берсін. Сол дамуына біз үлес қоса берейік. Жастар өсе берсін, кар фишинг дами берсін, Құдай қаласа. Бәріңіз сәттілік, Құдай қаласа, керемет деңгейде өтіп отыр. Элак қалды линияға. Сайлап алды. Ты не попадешь. Мощь. В коридоре поверхный. А кто в жестко кидал под все? Нет. Мембад, мембад. Ровно. Слабо вообще. Я не вижу, неправильно я не вижу. Қақ орда ғой. Кім бар, барып келетін. Счет так, вообще идеально. Ровно в центре, вот. Центр базы. На кастинг, не знаешь, сам мандраж это бабать.
Ермаков Евгений. Ермаков Евгений. 172, 92. 92. Если мы выиграем, Селезов Ермек. 162, 20. Ерекенге нан берек. 7 бар. 7 ден. Соңғы шешуші мәресіне келіп жетті. Бұл кастинг турнирде үздіктер анықталды. Және мықты көрсеткіште көрсеткендер анықталды. Және де үздік қатысып, жаңағы жақсы дәреже көрсетіп, жақсы өнер көрсеткендер анықталды. Бұл турнирдің ең соңғы неден бастайық. Үздік 7-ші орынды иеленген Сарыағаш Карповы клубтан келген Илахонов Илхан бауырымыз марапатталады. Илхан! Так, 7-ші орын. Жоқ, ол емес. Нома? Иә. Илхан фишинг-ши магазинінің атынан подарок. Құттықтаймыз оны. Так, 6-ші орында 162 метр, 20 сантиметр көрсеткішпен Тараздан қонақ болып, әрі мықты қатысушы ретінде келіп отырған бізде Сабиров Ермек бауырымыз марапатталады. Құттықтаймыз, Ереке. Ол біздің подарка болсын, кешімші магазин. Жақсы өнер көрсетіп жүрген спортсменнің бірі. Дистанция 164 метр 40 сантиметрден 5-ші орын марапатталады. Райымбеков, Нұрланбек бауырымыз. Құтты болсын. Алаш СКК клубының спортсмені дистанция 165 метр 4 сантиметр. 4-ші орында Нусеров Сабит. Өзіне береміз. Бұл жарыста сайыста ең үздік жақсы көрсеткіштер номинациялар емденген. Және бұл сайыста ең үздік қатысушы болып 3 заброста 1 точкіге түсіріп Және ол екінің бірінен қолынан келе бермейтін, отырып осындай көрсеткіште көрсеткен. Мұсаханов Дархан бауырымыз. 143 метр 20 сантиметр. Дәкеңе, так, мынау. Бақберді бауырымыздың атынан 10 000 теңге, және мынандай катран сыйлығы. Және грамота. Құттықтаймыз, дәке. Ең көп сыйлығаға мен болып тұрмын олар да. Құттықтаймыз, дәке. Және үздіктерді анықтайтын сәт келіп жетті. Бұл турнирде дистанция 168 метр 97 сантиметр. Братцы Карповы клубының мүшесі Тұрсынколов Нұрлан. 3-ші орын. Және 5 000 теңге кубок және сыйлықтар. Құтты болсын, бұреке. Құттықтаймыз. 2-ші орында дистанция 172 метр, 92 сантиметр. Ермаков Евгений. Поздравляю. Спасибо. Молодец, поздравляю. Давай. С победой. Давай, самое главное, хотел так. Фиштай магазинның атынан осындай сыйлықтар. Давай, молодец, Және бұл турнирде үздік көрсеткішпен алға шыққан, бәрін басып озған ең мықты спортшымыз 173 метр 20 сантиметр арақашықтықпен Бірінші орын емденген Абдуллаев Рустам марапатталады. Құттықтаймыз. Фиштай магазинінің атынан Клаймакс лескасы. Және фишинг-ши магазинінің атынан Адуной матрас.
Және кубок, және 10,000 теңге. Және 10,000 теңге. Және тебе 5,000 теңге еще. 5,000 тебе. Поздравляю, Рус. Все, спасибо. Керемет, жоғары деңгейде өтті деп ойлаймыз. Бізден артықшылық, кемшілік болып жатса, Аллах разылығы үшін кешірім сұраймыз. Бәрі дұрыс деңгейде, дұрыс көрсеткіште болды деп ойлаймыз. Төрелік еткен Ердәулет бауырымызға рахмет. Барлығыңызға көп-көп рахмет. Thank you.